Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub, tau muaj ib nkawm niam txiv nkawd lub hnub nyoog los kuj laus lawm, nkawd kuj tsis muaj me tub me nyuam. Hais txog ntawm liaj teb ces nkawd kuj muab rau neeg zej zog ua nqa mov tuaj rau nkawd noj xwb. Nyob li ntawm tus niam ces tsuas yog ntos ntaub ntos xov muag yuav noj yuav haus li ntawd xwb. Ho nyob li ntawm tus txiv ces nws tsuas yog nqa npe mus caws nram tej ntug dej seb puas tau me ntsis qav ntses los noj ib hnub dhau hnub xwb. Nyob rau lub zos ntawd ces nws muaj ib lub pas dej nyob tim cov ntug liaj. Yog li cov neeg zej zog nyob rau lub zos ntawd, lawv yeej tuaj nqa dej mus ua zaub ua mov noj, txhua leej txhua tus yeej tuaj siv lub pas dej no xwb. Yog hais tias leej twg tau muab tej yam khoom uas dab tsi xws li tej thoob tej khoom siv dab tsi uas poob rau lub pas dej no ces nws yuav tsis tawm los lawm, nws tsuas tog mus rau hauv qab thu. Yog nws tog mus rau hauv qab thu ces nyob nyob kuj pom cov khoom cov thoob ub no tshwm rau puag nram qab dej. Yog tias leej twg tseem xav tau leej twg cov khoom siv xws li tej thoob uas tog mus lawm, ces yuav tau mus nyob tos puag nram qab dej, ces nyob nyob cov thoob ntawd nws yuav txawj tshwm rov qab tuaj. Nws kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li, uas tsis tau muaj neeg pom dua li. Cov neeg zej zog nyob rau lub zos no lawv yeej ntseeg hais tias lub pas no nws yog ib lub ncauj qho uas zaj tawm mus mus los los. Yog li nyob nyob kuj muaj ib hnub, tus niam tais ntaus ntaub ntaus xov ntawm kev, nws kuj txawm saib saib mus tod, nws kuj txawm pom kiag ob tug ntxhais zoo zoo nkauj tuaj taug kev tuaj. Nws kuj txawm ntsia kiag, nws kuj txawm xav hais tias, ua cas ob tug ntxhais ntawd zoo nkauj ua luaj, nkawd tuaj qhov twg tuaj ne? Nws saib saib ua cas kuj los zus los zus los txog kiag rau ntawm niam tais lub qhov rooj lawm ntag. Nkawd saib zoo li niam tais ntaus ntaub ntaus xov, nkawd kuj txawm nug niam tais hais tias, niam tais, nyob nej lub zos no puas muaj ntaub muaj xov rau wb yuav coj mus ntaus ntaub ntaus xov ne yom? Yog li nkawd kuj hais rau tus niam tais hais tias nkawd tuaj kev deb tuaj txog ntawm lub zos no, vim yog nkawd xav tuaj nrhiav qiv tej khoom ntaus ntaub ntaus xov nrog rau tej ntaub xov mus siv nyob rau tim nkawd lub zos. Os, zoo kawg nkaus li, tab tom kuv muaj ib co ntaus ntaub ntaus xov ntau ntau thiab, ntaub xov los ntau kawg nkaus li, niam tais ib leeg xwb mas yeej siv tsis tag li os me ntxhais. Yog li lawv kuj sib qiv khoom tag, tus niam tais kuj txawm nqa dej tuaj rau ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd haus. Lawv kuj sib tham txog txoj kev ntaus ntaub ntaus xov, sib tso dag tso luag lom zem kawg nkaus luaj his his huas huas. Ua cas ib nyuag pliag xwb lub ntuj kuj txawm pib tsaus lawm. Tus niam tais kuj hais rau ob tug ntxhais hluas nkauj hais tias, tsaus ntuj lawm ces kho chaw saum lawj rau ob tug me ntxhais pw, tag kis kaj ntug nkawd mam li mus tsev. Vim tias nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub, kev deb deb kev ncua ntev ces yuav mus txoj kev twg los yus rho yus ob txhais ko taw mus xwb thiaj li yuav tau pw tom lawv zos li ib hmos mam los tsev. Tsaus ntuj li no lawm neb yuav tau pw ntawm kuv tsev ib hmos, tag kis neb mam li mus na, tsam neb mus txog tom tej nws yuav muaj kev phom sij. Los txog ntua rau thaum yam lig me ntsis, yawm txiv kuj los nram kev nrhiav qav nrhiav ntses los txog, nws kuj nqa tau qav ntses coj los ua rau lawv noj, yam qab kawg nkaus li. Niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj txais tos ob tug me ntxhais no zoo kawg nkaus, zoo cuag li nkawd tus me nyuam kiag li ntag. Los txog ntua rau lub caij pw, niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj kho chaw saum lawj, zoo li tej qhua ib txwm tuaj uas nkawd kho chaw rau pw, zoo kawg nkaus li. Tiam sis nkawd ob tug kheej lub ntsej muag kuj qhia tau hais tias niam tais thiab yawm txiv qhov chaw ntxim li nkawd yuav pw tsis tau. Yog li ob tug me ntxhais thiaj li tsa ncauj mus thov tus niam tais hais tias nkawd yuav pw tsis tau qhov chaw uas tus niam tais kho, nkawd thiaj li xav thov tus niam tais kho chaw hauv lub phawv rau nkawd pw, vim nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub lawv nyiam muaj cov phawv no los rau pob kws. Niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj xav hauv siab twj ywm lawm hais tias ua cas ob tug ntxhais no yuav txawv tag npaum li no, nkawd tsis tau pom dua li. Yog li ntawd tus yawm txiv thiaj li tau kho chaw hauv lub phawv rau ob tug ntxhais no pw, lawv thiaj li nyias mus pw nyias ntsiag twb to tag lawm. Pw pw ib chim txog ib tag hmo, yawm txiv lub siab tsis kaj pw tsis tsaug zog, nws thiaj li tau taws lub teeb roj av tawm los mus nraum zoov. Nws maj mam nyas los mus xauj hauv lub phawv. Ua cas thaum nws xauj kiag, ho pom ob tug nab loj loj pw kiag rau hauv lub thawv, ua rau nws poob siab tag, nws lub ntsej muag tuag tag ib ce tshee na. Thaum nws pom ob tug nab zoo nkaus li ob tug zaj, nws thiaj li los mus tsa tus niam tais. Yog li nws thiaj li tsa tus niam tais, nkawd thiaj maj mam sawv los saib, ua li cas ob leeg ho pom ob tug zaj ntsuab ntsuab loj loj nyob rau hauv lub phawv. Kuj ua rau niam tais thiab yawm txiv nkawd ntshai kawg nkaus li, yam nkawd tsis tau pom dua. Maj mam txav xauj saib ze ze ua cas txaij cuag li yog zaj tuaj kub rhib, muaj kaum ncauj tib si. Niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li tsis ua suab sab dab tsi li, nkawd thiaj li rov qab los mus pw lawm. Yam uas tshwm sim rau niam tais thiab yawm txiv nkawd hmo no ua rau nkawd pw tsis tsaug zog ib hmo nkaus. Los txog ntua rau tag kis sawv ntxov, niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj rov qab tawm mus saib, kuj rov qab pom ob tug ntxhais zoo zoo nkauj li qub sawv los zaum ntawm nkawd lub chaw. Yog li nkawd kuj npaj zaub npaj mov yuav ntim ob tug ntxhais no su nkawd yuav mus tsev. Yog li ob tug ntxhais kuj los hais rau niam tais thiab yawm txiv hais tias, Niam tais yawm txiv, tag kis no tej zaum wb yuav tau mus lawm os. Ua li os, mam li mus zoo nej nawb mog. Ob tug hluas nkauj nkawd los mus tsev yam lub ntsej muag luag ntxhi, nrog rau yam khoom ntaus ntaub ntaus xov nqa los mus lawm. Nyob li ntawm niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj ua tug tsis paub tsis pom txog dab tsi, nyob kaj siab lug tsis quav ntsej txog tom ntej tom qab. Dhau mus tau xya hnub xya hmo, ob tug ntxhais kuj tau xa qhov khoom ntaus ntaub ntaus xov tuaj rau niam tais thiab yawm txiv nkawd, ces nkawd kuj tau los mus tsev lawm. Tiam sis nws yog ib qho txawv kawg nkaus li, ob tug nkauj zaj ntawm no, nkawd kuj maj mam maj mam taug kev los mus nqes rau lub pas zaj, lub pas dej uas nyob ze ntawm lawv ntug zos no. Cov neeg yeej ib txwm ntseeg lawv hais tias ob tug ntxhais nkauj zaj ntawm no, nws yeej yog xeeb leej xeeb ntxwv ntawm Caub Pus Xis Xu Thos thiab Nyaj Paj Thos Mas lawv li xeeb leej xeeb ntxwv. Lawv thiaj li nyob rau hauv lub pas dej no ntev ua luaj lawv tsis tawm mus qhov twg. Yog li txoj dab neeg ob tug ntxhais nkauj zaj qiv khoom ntaus ntaub los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.